borokni phasingtwi corona positive hwnwi chaya report swnam thani o salnwini absa kwlwini langma chonani nangkha hwnwi kok silchamo absa kwlwini nukhungni borokni phasingtwi. Patimungni ulo saimankha, thanai salo Komolpur bwkhaste Nakasipara Prathomik Sasthyo Kendro o Nagphul amchaini Bishu Kumar Debbarma tei Dipti Debbarmani cherai achaikha Doctor Justice Debbarmani naikolmungo. Sak nainairokni report o achainai cheraini covid positive. Tei cheraini no sago kisa misa bemarni tong gwrwngbo nukjakha, phiya saknai nokni phasingtwi mungsa naikolmung kwrwi khe khiklai tonijago hwnwi kok silchakha nukhungni borok. Tei absa kwlwino hangkorni covid kendro o nohorjakha, phiya lamao no langma chonani nangkha absa kwlwini. Tei hangkor covid center ni phasingtwi absa kwlwini report corona negative phaimani koktwma manmani ulo absa kwlwini nukhungni borokrok kok siljakha saknai nokni phasing, saknai nokni kaham naikolmung kwrwini bagwino langma chonani nangkha hwnwi tei kwrak majra bernani bagwibo sanmung narwk laikha. Bo bwsai ni khe aphuru khe kap oi suk teisa bono khaklabo ri rijak buthepkha, buthema pore hwnkhe no o chwrai teisa mukumui thusakha. Hwnkhe thumani pore hwnkhe no, abo hai 2ta rok hwnkhe no chwrai thwi thangkha. So guardian sim tongni pho. 2ta, 2ta o thwi thangkha hwnkhe no chwrai 2ta o thwi thangkha hwnkhe no aithai no ang to dakti no bwsakha. Aro to muktwi thangya, current rimani gonai muktwi thangya chinta rokni gonai. Hwnkhe no ang madam no doga bui sajak khe bwsai yako asto bonda. O madam, o madam, chini chwrai to thwi thangkha, tamo khainani hinswngkha ang. Hinkhe aphuru khe borok nokhai phikha. Sida sinjak, khe sinjak ya. Tamo wng. Hinkhe no aphuru khe no o chwrai no corona test khai rwsa pata. Acha. Corona test khaikhe hinkhe no chwng jotono test khaijak. Buma no test khaiya, kusuno test khaikha aphuru khe no hinkhe no chwngno hino nwng saka kunu kwrwi corona man. Positive ya, norok ni? Manya, manya. Kwrwi. Norok negative. Media sir, amne media. Hinkhe no olo khaino o chwraini pore hinkhe no saka chwngno norok tamo gari bai thanani. Cherai susto da, puro cherai kaham da? Cherai kwthwi. Cherai thwi thangkha? Tini phungo, tini phungo. Acha, acha. Mane 2ta o domchago, obo hai phungo bwsa khaino, bo bwsa kha, chwng chwraini bo nogo phaina hinwi suti rijak kha chwngno. Mane borok kagos tagos tamo jai khaite khaite, obo 11ta rok baji khana. Emne norokni silchamung khai norok sabono chaya hinwi norok sanai? Chwng da? Chwng doctor no chaya. Ini doctor bo chaya. Nakasiparani. Nakasiparani. Acha. Tei duita nurse tongo. O doctor no jodi romkha hinkhe je duty, norok duty tongnai. Je horni duty khainai, acha, borokno bo tikhlai rinai. Mane borok ang thwigwino corona bujio. Mane chini action ang thwigwino corona bujio, corona kintu 28 din sara corona hamya. Chini yang abo to manjak, ang abo bo semon 28 din sara bono corona jibono hamya. Onek bar bar check up ma khaio. Hwnkhe norok tabuk doctor, mane doctor no chaya hinwi silchao ta kok khai. Chwng tabuk norok tam nai ba? Norok ang doctor ni thani naio, ani busukno kathang. Kathang tikhlai rithung doctor. Ang aboni bagwi simi norokno jotono onurod. Ang kebono hamya hinya, kebono bubra sabra khaiya, doctor ani thinai khe nini busuk? Ani busuk. Ni, acha. Ani busajwkni busa. Busuk. Kebo ani busukno simi doctor bota boti khlai rithung. Botwi khe corona hinwi bo bari khe corona, corona bahai khe thigwno ang corona mano, ang saka kokno ang corona mano. Buma thangai jodi corona selan thaisa rijak. Hinkhe 2ta o je thuyo, busajwk, ani busuk 2ta o thuyo. Ai kheno bahai 2 ghonta ba 3 ghonta ni bisingo corona sari. Corona bahai khe ham. Tabuk ano doctor obo simi sabai ani busukno bo kwthang tikhlai rithung. Yang khai bono chwng sara sari kwrwi. Jawab nai hwnwi. Yang khai bono ang tabuk tikhlai tansi khinai. Kuno police, je kuno sorkar ba je kuno phaidi, ano abo manri manna kwrwi dorkar nangkha hinkhe norok ano.